Con esos trompos en esa rotonda donde está toda la afición en la grada disfrutando. Bueno, pues si estáis disfrutando, ¿qué está pasando? Ahí está el campeón del mundo. ¡Qué espectáculo tan bonito estamos viviendo en esta jornada! I mean, obviously, I'm very happy to be here. Well, thank you to Danny and all his family and friends. Posible. Y gracias a los espectadores por esta. And it's really nice to see all the fans from Spain here. Bien.